мои достар, Лукас онлайн канал город мои достар. Азыр тақталардың бақаларын білеміз. Тол тақтай, рейкі, стропила, сосын, тағы не. В общем, бір шеттен, енді бақаларын жазып берді, өзім оқып бері отыраман. Мынау жермалық, 2-3, 6 метр ұзынлығы, бақасы 57 мың. Одан кейінгісі рейкі. Рейкінің ұзынлығы 6 метрлігі де бар, 4 метрлігі де бар. Рейкі 2,5 мың сом. 2-3. 2-3-ке 2-5. Мынау стропила. Стропиланың ұзынлығы 6 метр. Так, бұл 15-лік, достар. Бұл 15-лік. Қалыңлығын білмедім, қалыңлығын жазыпты. Мынау 9-лық стропила. 9-лық. Бұлам 6 метр. 6 метр. 37 мың сом. 37 мың сом. 9-лық. 15-лік 57 мың. 57 мың сом. Рейкі 2,5 мың сом. Рейкі. Қолтақтайды айтып отырмын ғой, жері 20-лық дедім ғой, 20-лық 27 мың сом. Мынау қолтақтай 11-лік 33 мың сом, 11-лік. Ені былай 2-3. Несе, қалыңлығы 2-3, ені 11-лік. 33 мың сом. Так, тағы не бар? Басқа болғаны ұқсайды. И сосын листлерінің бақасын білетін ғой боламыз шипырға. Қазір оны да барып сұраймыз. Жігіттер өздері көрінгісі келмейді. Жазып берді, жазып бергенін оқыдым. Түсінбеген сұрауларыңыз болса. Жаңағы айтқан 20-лық тақтайларым 57 мың. Рейкі 2,5 мың сом. Стропилалар 15-лік 57, 9-лық 37 мың сом. Қайсы мы? Мынау нешелік дедік? 3,5-лық. 3,5-лық, ә? Неше сом? 35 мың. 35 мың. Мынау коричневый? Коричневый 2-лік. 2-лік? 21 мың сомдан. 21 мың сом. Мынау жаңа 4-лік. 4-лік. 40 мың сом. 40 мың сом. Мынау 3-лік дедік, ә? Мынау 3,5-лық. 3,5-лық. Жоқ, дұрыс, 3-лік мынау. 3-лік. 3-лігіміз 32 мыңнан. 32 мың сом. Мынау шоколадты, коричневый ма? Бардовый түс. Бардовый. Олам 3-лік. 3-лік. 32 мыңнан. Олам бірі. Шағымдан айттық. 2,5-лығы бар. 2,5-лық қайсысы мынау ма? 2,5-лығы 27 мыңнан. 27 мың. Болды, рахмет. Осылай өздеріңіз көрдіңіз листтің бақаларын. 4 размер екен. Ең арзан несі сом дедік? 21 мың. 21 мың сом. Ол 2-лік қой, ә? 2-лік. Достар, ағаштың шиналары өзіме айтып кетейін, көбісі сүрткісі келмейді. Диаметріне қарап. Оныншіліклер, мәселе, мыналар 130 мың сом. 130 мың бұлар. Мыналар 170-180 мың. 18-20-лықлар. Сошама. 130 мыңнан да бар. 15-16-лықлар.
Мәселен, мынау 13-лік 130 мың, 120 мың келісуге байланысты. Мыналар 150-160 мың 6 метрден. Мыналар 180 мың дейді. Ең үлкені 180 мыңнан қалыңдығына қарап. Илер түсірткісі келмейді. Яқта да бар, олар да қарсы түсіруге. Достар, пенопластың сеналарын білет оң боламыз. Алдында өздеріңіз сұрап етсілер, пенопласт. Малар нешелік? Екі жарым. Екі жарымлық. Размері? Бірде 20-ға 2 метр. Бірде 20-ға 2 метр. Бақасы? Сенасын 14 мүнен саттып қаңыз. 14 мүн. Ең жұқасы? Ең жұқам неге бір жарымлық дегелерім неге? Бір жарымлық? Бір жарымлық. Нешелік? Бұның размері сол бір. Бірде 20-ға 2 метр. Бақасы? 11 мүн сол. 11 мүн сол. Но ең қалыңы мұнайды 4 жарымлық деген бар. 4 жарымлық? Нешелі? 4 жарымлық деген. 4 жарымлықлар, бұлар 1-де 20-ға 2 метр болады, размері 3-дегі 24 мүн сом. 24 мүн сом. Фасадқа ғой енді көрсе, ә? Бұл фасад болсын, үйдің ішіне баса да болады. Біттіп, домның крешаларына да баса болады түбеге. Ысылықты, суықты өтірмейді, өтепленіне болады. 11 мүн сом, мынау 20... 24 мүн сом. 24. Мынау 14 мың сом. 14 мың сом. Үш түрі ма болғаны? Кең әлі бір түрі бар, орташа сіретін. Нешелі? Үш жарымлық. Үш жарымлық. Неше? Үш жарымлықта бұларды 20-дан бері отқан. 20 мың сом. Өтіп тұрған амысы шығар енді. Сіретін ема сол. Қада ойысы мынау екі жарымлық, үш жарымлық қой енді қада ойысы. Жақсы, жақсы. Оптымға бар пластик нәрешіне фасыл жоқ кете береді. Таңламаймыз дейсе. Перестенеге де береміз. Жақсы. Достар, брусчатканы түсіреміз қазір. Бұлардың бақаларын өзім айтып кетейін, жаңағы пенопласт түсірген жердегі магазиндікі. Түсірейік десек, өздері түсірткісі келмейді, келіп характеристика бергісі келмейді. Барынша өзім неғып кетейін, олардың бақаларын точно мен өзім білмеймін. Енді айты жіберген бақасын айтамын. Бұрчаткілер 28 мыңнан басланады. 28 мыңнан басланады, 38 мыңға шегем. Сол аралықта олардың қалыңдығы 3 санты. Олардың қалыңдығы 3 санты. Сосын бақасының өзгеруі ол ұзорына байланысылы. Мұнда жазылып қойтты. Ағаш базардағы 116-шы магазин. Телефон нөмірін айтайын, 90-лық 650-11-32. Міне анда да бар. Так. Магазин 116-шы. Коды 90-лық 650-11-32. 91-лік 301-01-00. Бұлардың бәрінің размері сондай дейді, үшілік дейді. Бақалары әр түрлі 28 мыңнан 38 мың сом аралығында. Біреулерінің қалыңлығы менімше 2 жарымлық. 3 дейді, 3 шықпайды бұл. 2 жарымлық. Айтылы 3 бола береді. Достар, осылай бұршатқының бақасын білдіңіздер. Но енді ағаш базар, өзіңіз көріп тұрғандай, жаңағы айтып отырған магазин, міне анан бірінші келгенде, қотта бірінші қоттан, 116-шы магазин содан келгенде,
бурчатка кызыктырса, сол жерге хабарласасыздар. Ийлер өзлөрү тошун тааныштырууга уруксат берген жок, болмайт дейт. Сосын агаш базардын өзүнө де бардым. Материалдардын баарын бахасын билүүгө олар ам карсы. Камерага түшүрүп сүрүүгө болмайт дейт. Круглягы бар, сосын темир базары бар. Олар да солай. Эч кайсы камерага сүйлөмөйт.